Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Seviani dengan NIM 2341101011164 dari kelas 4 PKID. Jadi di sini saya akan mempraktikkan pijat terapi telapak tangan untuk meredahkan batuk. Guna untuk memenuhi tugas mata kuliah konseling dan psikoterapi Islam oleh dosen pengampu Bapak Muhammad Hikamuddin Suyuti, SSMSI. Selamat menyaksikan. Jadi di sini saya akan mempraktikkan pijat terapi telapak tangan untuk meredakan batuk. Yang pertama itu di titik sini, di antara jari manis dan jari kelingking. Cukup tekan saja, durasinya 3-5 menit. Seperti ini. Selanjutnya, titik yang kedua itu ada di bagian jari telunjuk di bagian ujung. Jangan terlalu ke bawah, tapi di ujung sini. Lakukan sama, durasinya 3-5 menit. Terus selanjutnya titik ketiga yaitu ada di bagian bawah ibu jari, jadi di bagian sini. Kita tekan seperti ini, sama, durasinya 3-5 menit. Terus yang keempat yaitu titik di pertengahan, di tengah jari manis dan jari telunjuk di sini, di sendinya sini, tengah-tengah sini. Kita lakukan yang sama, durasinya 3-5 menit. Terus yang terakhir itu, titik yang terakhir itu ada di sini. Pertama-tama jari jempol dirapatkan ke jari telunjuk. Kita ambil titik tengahnya sini. Sini kita ambil titik tengah dari jari jempol dan juga telunjuk. Jadi di bagian sini, tengah-tengahnya. Kemudian ditekan. Durasinya sama 3-5 menit. Ya, ini adalah pijat untuk meredakan batuk. Ya, itulah video yang dapat saya praktikkan. Semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.